Ana moswa nesa na. Etawa Mwana Nzioka Jarvis Kĩmũyũ. Asante. Nĩtwonie maũndũ maingĩ mũno ma kĩsiasa mekĩkie ĩndĩ weekend. Na mũno mũno, nenda tũneenee ũmbano ũyũ wa kyama kya ODM wa Sifuna, ũũ ũtongoew'e Sifuna. Na tũineenea ũmbano wa ũtongoew'e nĩ Sifuna, nĩtwenda ĩkũlya makũlyo maingĩ mũno. Sifuna nĩwe mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM. Oyu kĩmĩao, ona kũtw'ĩka nũnavetangiwe na atũngwa nĩ koti, kwĩthĩwa nĩwe mũandĩki mũnene wa kyama kĩu kya ODM. Na nũkwĩw'a ayĩtwa jeshi la baba, baba wa ĩva Raila Amolo Odinga. Kĩenda kwĩkũlya atĩ, we have a party leader wa kyama kya Wiper, ũla nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũsu nĩwe party leader wa kyama kya Wiper. Twĩna SG nthĩnĩ wa kyama kĩu kya Wiper. Oyu andũ aingĩ ũkaĩlya ũmakũlya SG kana mũandĩki mũnene wa kyama kya Wiper nũũ? Mayĩũsũngĩa. Kĩtumi nĩkĩ? Nĩenda wĩsũngĩe yu. Ĩkũlyo ya kelĩ, nĩtwĩthĩĩte tũineena vaa nthĩnĩ wa maũvoo maitũ, tũikyambũa maũndũ meũkonya siasa vava. Tĩkatinda tũneenete syĩndũ mbingĩ ikonetye ũteti. Tĩkatinda tũneenete andũ ala methĩĩtwe maisũa na makoti. Ũkethĩa ũsu ĩna ĩkoti ya Kalonzo, yaani yekala ũu. Ũsu ĩna ĩkoti ya mũvĩsĩ, yaani wasũa nayo vyũ yekala ũu. Ũsũĩte nayo, nĩ kenda ũkwate kĩvĩla kyaku we. Ũkwate kĩvĩla kyaku kya mũmbunge, ũkwate kĩvĩla kyaku kya seneta, ũkwate kĩvĩla kyaku kya sijui ngavana, ũkwate kĩvĩla kyaku kya MCA, na andũ amba ũtũmĩa ona resources syaku nini vyũ, wenda ũkakambenie mũvĩsĩ. Kwani, hai, mwaneeni mwai. Na andũ meana ata nthĩnĩ wa kyama kya Wiper? No nginya tĩkũlye makũlyo ala momũ nĩ kenda tũkwate nzĩa. Na andũ meana ata? How many leaders do we have in the Wiper Patriotic Front? Matonya kwĩtya ũmbano ta ũla wĩtiwe nĩ Sifuna mũthenyanĩ wa ĩyoo. Paaya, Kitengela. Ni watu wangapi? Eh? Na mbunge, ve mũmbunge wa kyama kya Wiper wĩtya ũmbano ta ũsu. Paaya, wĩtiwe Kitengela. Ve seneta wĩtya ũmbano paaya, wĩtiwe Kitengela nĩ Sifuna. Ve MCA, ve MP. Makũlyo asu twenda kwĩkũlya. Eh? Ti ngewa ya kũtinda mwaĩtye, tenda tũkwate Kalonzo mbau, tũmũkwate mbau ma, tũmũkwate mbau, ĩla mwenda ipĩla, ĩla mwenda tiketi wa kyama kya Wiper nĩ kenda ai, mũsũe na makoti ĩngĩ, koti yeeke ĩngĩ, mũkwate ipĩla. We need to call these people out. No mũseo ũkethĩa yu twĩna supporters genuine ma mũvĩsĩ. Ũkethĩa atĩ na mũndũ ũkethĩa twasya atĩ, "Ĩ ni jeshi la Kalonzo. Ĩ ni jeshi la Kalonzo." Ũkethĩa nĩtamanya ĩ, twĩna atongoi meũsapoti mũvĩsĩ kwa mbesa, kwa mobilization, kĩla ngalĩko ũkethĩa, yani tũkwona, yani mũndũ, yani ũkũmbwaũmbwa. Nĩ kenda ĩtye kĩvĩla kĩla kya, nĩ kĩla kĩvĩla kĩnene kĩla ũkwĩtya kya president. Kwoou ti ũseo atĩ atongoi ma Wiper tiendee kwĩkala ũu, aĩ twĩkale ũko tũwĩiwe, aĩ tũilyĩ ũu, tũilyĩ ũu, tũilyĩ ũu. Eh? Mũndũ no kwĩsa ũneena no seneta wa kaunti ya Kitui na ũkĩwambua, no kwĩsa kũkela aje kwie. We, akatumwa waini, makatulia makamanya. Ĩngĩ wekala kũiwa mbũi nĩwakwama waini, makatuliana. Kwani, na we have more than 20 something MPs masakũĩtwa kyama kya Wiper. Kwani mũĩ ambunge amethaa va? Makokaa kwa Kalonzo yĩla meenda tiketi. No ũseo tũsunge, tũsunge, tũsunge andũ a. No ũseo andũ a tũmasunge. Tĩmekĩe kĩthiminĩ. Eh? Nake mwene nthĩ nĩ mũĩ. No nginya wĩse kĩthĩa nĩwamanya atĩ jeshi la Kalonzo itatoka wapi. Na andũ ala meũvũthania, andũ ala mate na wendi, mateũmanya ũndũ mbaĩ ĩla yĩ vala yĩendete. Andũ aa tĩtwile twĩ Gen Z, wĩkie pula mbeũ nthũku.